Kheroni High School along drugs la pen bihek thihek osomar ka Jepang re puthak chorok tok ame kangni. West Karbi Anglong Kheroni Higher Secondary School along drugs ke chola pen bihek thihek ako ka Jepang re aputhak so dak pen chorok tok ame kangni. Labang so melong mai ka Japahem phupon laki Dhuniram Bera Principal Kheroni Higher Secondary School lapen labang so melong Dr. Dibya Jyoti Saikia ahin pen Kacharli also maratuma ECC alam than pen drugs ke chopen kupusonsi ke manjima la pen bihek thiek also maratum akibia ko hut chipangri chipangdonglo pulutangte kupusonsi mo also mar chupathe chupadinglo pulutangte kupusonsi ke chamanjima labang so puthak nisen pen than pachinipo labang so puthak pusitami natok mate drama pen pusitami paklar dak pen paklang pon pusi nilituma phirang ke Kheroni pen wen sing teron hin pen birta nang pali tang te lang litum kaning che pon alam the arju eksena Nilitum Japahem Puponsi career counseling anti drugs lapen anti child marriage support dak program bipon so program long litum Alwi Sarposon ba mate motivational speaker kachopa pondo alangli dipojoti Dr. Dipojoti Saikia alangli ke la national human rights la pen social activist lo la sidak nilum school long alangli tungwang pen alangli tumla anti drugs mate la anti child marriage support penangan than dekang lo osmar tompan than par dekang lo son ilutum la hai pen la drugs pen son si kacheri naima la pen ke anti child marriage son si tum la kapa bezima la hai puta penangan osmar tompan than dekang lo la si osmar tum stame arjudum lo la pen la tum pe aning chibi lo la si la tum stame ke than dekang ateng pen lai tum motivational speaker kathan takanga teng pen sialang tum stame claim dam po sialang tum chipudung lo la sila isi mesena program kusil tum ponang po la so program athe namola madina kai ke osmar tum stame kana hok thepik lo la so drugs a joine la pen child marriage a joine penangan kana hok do la sila hai kapawe dadi phan sinil tum school hin pen stame bori pon sila so program stame tum bi pon lo la pen osomartum penangan pini la motivational speaker hin pen penangan chari dumlong lo pusi ning thelo